Walengan umntu ujame hayi lungiswe ikhandla manje solungisa ikhandla bosha sizolungisa i-country la e-South Africans umntu wangizolungisa umhlaba hayi hayi ujame malengan apho umntu halengan hayi ujame apho halengan hayi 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 halengan apho hayi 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 solungisa ikhandla la e-South Africa hayi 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 halengan apho ujame apho hayi sizolungisa ikhandla oh siyakhaba olungisa ikhandla ujame umalengan wabona ujame uNtumalo uKhumalo uKhumalo hawu uyaphila ngani yami hawe wendodana hayi wena buya mani buya my son kanti kwanjani abantu bala eThekwini kodwa phela kangihlulo lo dode bewenzana lo mfana Khumalo mina yolungisa i-country la e-South Africa yakhapha uJame apho hayi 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 wemntungwa hawu wemntungwa awuhlaselwa mntungwa yakuhlula ilayo wemntungwa ya njalo yakuhlula lo mfana manje Jesu. Mana lo muntu uyajima noma? Awena ingabo wakaba mhlawumbe malume wakho. Ah, mngani ngeke. Akwazi ukuthi thina ekhaya sibahle kabi. Ngiyambona wami uvuka mngani, gani. Ayiwenza ngalimalanga baba. Yeah, that's all. Ezayo. Hello, bo girls. Hey, kanti. Ungaze uthembe kanti turn like. Cabanga Hayibo. Into eniyifunayo. Sengingase ningeke ngiqatheke kabuhlungu kanjena ningiyeka kanjani ngiqatheke kabuhlungu kanjena. Ngizongilahla eThekwini mantombi ngizongilahla eThekwini man. Oh damn it. Awu Thambo le-ofisi awu awu kodwa ingicothisa amathe leza ngala hawu Nkulunkulu kanti nami ngikhumbuza ngey'khathi zami amantongo mina waniphuphisebona hayi futhi mani hayi ngeke ngiyivumela le nto hawu hawu Nkulunkulu angeke ngiyivumele le nto eyenzekalayo mina ngumntungwa mina dayodayi tabathi bayishiyifile kanti vele iphile ekufeni ngenxakanxaka yesicefe ngeke ngivumele usathane uzongilinga zolungisa i-country. Hey wengane zami we bantu bami sondelani ngala. Hayi khona kanti. Hey uright man usakwa hayi sondelani ngala. Asambi. Hayibo, hayibo. No, vet. Awukwazi, awumazi, uyamazi umuntu. Angimazi kodwa umuntu omdala. It's not like uzosiza something. Yabona wena ngani kashaka uzoqala ukungicasula. Udelela kanti. Ukuthi ambonake. Wengane zami ngimdala Bese mese yasibamba ke buka lokhu usakona sonde ayakhabashaka. Yazi masisondele kuyena ikhitsinyana shem. Hayibo mkhulu. Awuthande baba. Awu kunawo la, uthanda bala. Wengane zami ngimdala nayizwa loo nto. Yebo sawubona baba njani? Hayi sawubona baba sengicishe nangiyenga. Kani manje? Ngona aningibonanga ngibhamazela kodwa musani ukuye ngumuntu omdala. Bonile cabanga. Hayi anibonanga musani Youth bakithi. Hayi hayi. Wena musu hayi wena wafundisa ubani ukuthinta abantu abadala wena. Ngiyafundisa baba. Ingaza la eThekwini nafundisa ubani ukuthinta umuntu omdala nayazi ukuthi kabale ntshebe. Yabani? Ayithinti nombala ntshebe. Yaxolisa Nkosi yami Jesu Maria. Oka musani ukungiyenga ngiyangiyenga bukani nifake izinto ey'mfishane ey'ncane. Ima usuyengekile nje vele. Nginesitruzi ngani zami ngizobona. Yini le isitruzi? Musani ukungiyenga. Damn it. Sorry kodwa yabo mngana akekho right. Buke washo. Musani ukungiyenga. Mngani akekho right. Akekho right. Hayi hambani vele fusak, hambani mani. Umntungwa mina. Akha. Nizongiyenga. Nizongiyenga eThekwini. Nizongiyenga eThekwini. Ngizolungisa i-country mina. Angufuni lo damn it. Ha. Odlala le ngane. Ingane zaseThekwini ngingahloniphi. Faka into ey'ncane buka sicishe. Iphi iplamu? Hawu lo mfazi. Hawu nkosi yami. Ikuyena le pipi. Hayi lekuyena ipipi lami. Guys, ngiyahamba nje manje. Ifake izinto ey'ngaka. Yazi, Yabona guys, emaThekwini. ngeke, ngikhathele mina. Ngikhathele ukubona leli bhola lana ngeke nesicefe. Isikhathi siyahamba ngehlanje. Nayi le ngane. Uwangane yami uyaphila. Madala, are you talking to me? Wabona wena lo kadoti lapha. Madala, nalapha ngishiyile madala. Namanje sangilandela madala. Eh, ngathi ngikhuluma nawe avele uhamba. Why? Inkinga yakho. Hayi mfunga amatunga velele. Ukhuluma njani futhi maye lokho? Ngeke. Wena ohlukane nami madala. Wemfana, Madala hlukana nami. sengiphukile ithambo la i-office. Madala, phuma kumina madala. Hey, awuyona i-taste yami please. Hey, phuma Hayi bo, kumina. wemfana. Ibu, ibu. Soloko ngazalwa umama nobaba. Ngiyaqala ke lokhu. Oh, Nkosi yami. Hawu, madala. Hayi eThekwini. Kuhamba ukubona inkosi impela. Amantungweni. Ngizolungisa ikhanda. Ngizolungisa ikhanda. Ngizolungisa ikhanda.